ТӀарикъаталъул имамзабаз абулила гьеб тӀарикъат фарзу-гӀайн бугин абун, гьелъие мухӀканаб баян бицейила. Гьеб тӀарикъаталъул имамзаби щал ккола исламалъул тарихалда рахъанщинал кинаниги сагъалщинал чи. Нужеда исламалъул тарих лъалеб гьечӀунани, нуж балай Дагъистаналъул тарихалде. Дагъистаналъул тарихалда ружулат, бихьинчилъиги, къартӀги, яхӀги, намусги бугел чагӀаз ккунищ, кквечӀищ? Гьеб гӀула бицараб жо бичӀчӀулев чияс. ТӀарикъаталъул машайихзабаз абулеб рагӀиялдасан ккола бицун бичӀчӀичӀесда бихьун бичӀчӀилин абун. Анбиял, русулаз жодор къавмалда абуна: «Ле, къавмила, нуж гьалаклъиялде ине ругила, нуж берцинго Аллагьасул амруялда нахърилълъали рилълъинчӀо». Аллагьас дозда доб бихьизабуна жиндир рахъалдасан гӀазаб жодода тӀаде рещтӀун. Нилъеда лъазе ккола инсанас кинабниги гьабулеб жо чин жаниб рекӀеда ва гӀакълияб хиялалда жаниб программа бахъун хадуб къватӀибе кьулеблъи. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяда хъвалеб буго, инсанасул къаркъалалда жаниб бугеб ракӀ гьеб кколила хӀукуматалда жанив вугев хан. Гьеб ракӀ лъикӀлъанани, гьел лугбиги лъикӀлъулила, ракӀ квешлъанани, гьел лугбиги квешлъулила. Аварагасул хӀадис: «إن في الجسد مضغة», инсанасул рекӀелъ, инсанасул къаркъалалда жаниб ракӀ бугила гьанал кесек. Жиб лъикӀлъани лугби лъикӀлъулеб, жиб хванани лугби хулеб. Жакъа нилъер ракӀ гъурущ, гъурущ, гъурущилан букӀиялъ нилъеда бихьула Аллагь кӀучун дуниялалда хадур ун вукӀин. ХӀакъикъаталда тӀарикъаталъул устарзаби ккола инсан напсалъул лагълъудаса жив эркенлъиялде, Аллагьасе лагълъи гьабиялде жодоца рачулел гӀадамал. Нужеца хал гьабе мисал, наркоман. Дов наркоман вукӀула уколги абун кепалда, напсалъул лаззат. Досие бокьун букӀула жив караваталдаса тӀаде вахъун гӀодов чӀезе, лъел истакан гьекъезе кӀоларо. Жакъасеб къоялъ бусурбабазул гӀалам буго напсалъул гьаваялъ мехтун. Дол хӀакъикъиял тӀарикъаталъул устарзабаз хъвалеб лечение босун хӀалтӀизабизе чӀухӀун, дол церехун арал анбиял-русулазул къавмалда релълъун ва бусурбабазда тӀаде рещтӀулебщинал зул-инжилъи гьеб ккола, жодор хӀакъикъияб мутӀигӀлъи жал рижарав Халикъасе жодоца гьабунгутӀиялдалъун. Гьеб кинабго ккола по цепочке жиб бачӀунеб жо, цуяб гьабун цуяб тун жиб лъугьулареб. Ункъабго мазгьаб ккве тӀадаб. Ал-Имаму Кавсарияс абулеб рагӀи ккола: «Алламазгьабия, мазгьаб ккунгутӀи قنطرة, кьо бугила, إلى اللادينية, динго гьечӀолъиялде». Гьел чи ккола нух бил арал чи, нилъеда бихьана киназул нухал рил арал абун. ТӀарикъат гьеб ккола инсан жаниса вацӀцӀад гьавулев жо. ХӀасад, хӀикъд ва гьел гурел цоги-цогидал унтаби, гӀемерисел жал кинаниги жаниса къватӀир рахъулел ва загьириял лугби жинца хӀалтӀизеги гьавулеб, гьебги фарз гьечӀони тӀокӀаб щиб фарз букӀине. ХӀакъикъаталда гьеб ккола исламалъул ракӀ, кагӀан берцинаб машина бугониги, доб машина уларо, къуватаб щулияб мотордалъул гьечӀунани. Жакъа нилъеда бихьулеб буго гӀаламул ислам, гӀемераб букӀигун цадахъ бусурбаби, жодое доб мотор къачӀазе бокьунгутӀиялъ ва напсалъул лаззатаздаса рахъизе бокьунгутӀиялъ, кагӀан берцинал жододор машинаялъул кузовал ругониги, долъул цебе дагьаб гурони гьечӀеб. Хьул буго нилъеда гьеб бичӀчӀилан.